Асхыс посёлок ӧтіре ахчатхан Асхыс суғ пу чылда ачығ соохтар узах турып, хайзы орыннарда тӱбіне читіре тоо парыбысхан. Суғ тозап чайыл сыххан. Пустың халыны кӱннең кӱнге ӧсче. Пу кӱнде ол 1 метр 50 сантиметр ас парыбысты. Хайзы орыннарда тос дамбаны азарға читче парир. Ол хорылыснаң посёлок чӧбі ирткен неделяда 4-че кӱн пос кӱзінең кӱрескен. Тоғысчылар пусча суғ чолын салғаннар. Че чир-чайаанның кӱзі артых ла. Холнаң иткен тоғыстың салтары кӧрінмеен дее. Аар техника кирерге киліскен. Анаң понедельникте чрезвычайный ситуация объявлять полыбысхабыс. И ол аның хоостыра ол тяжёлый техниканы Абакандаң алып килгебіс. Пір чир таап алғабыс, хайда русло пістің основной ахча. Анда тирең оймах хас салғабыс чирге кире. Ам ол суғ андар парыбысча и паза сыхпинча. Получается, ниме, руслоға кис салғабыс. Ам ол пу прай тозаан суғларны пір чирге ол оймахса кисчебіс. Мының алнындағы тустарда часхыда суғ чайылып, посёлокка кірер хорғыс полҷаң. 2010 чылда узуны 6 километр дамба пӱдірілген. Чон истіг чуртабысхан. Че халғанҷы туста хысхыда тос чайылып, тураларға паза ӱчік хазааларға кірер полыбысты. Ӱзінҷі чылы піс андағ проблеманаң тоғасчабыс. Анаң сағынчам республика ӱлгӱлеріне айланарға, чтоб олар піске чарадығ пиргеннер, чтоб чайғызын піс ол проблемный, хайда пия чоохтаам мин, ӱс чирде ле надо хазыбызарға руслоны, углублять полыбызарға, и ол проблема пістің чох пол парар. Суғ чолы хараа тоо парыбысча. Тоғысчылар кӱннің сай аны арығлирға сыхчалар. Прай тоғыс холнаң иділче. Асхыс посёлоктың устағ-пастаа пос кӱзі читпин суға алтыртар хорғыс полыбысса, аар техниканы полызығға кирібізерге чӧптезіг ит салған. Пӱӱн Асхыс посёлокта тоснаң кӱрезіг читінҷі кӱні парча.